paka ibyo bihugu byombi bitumvikanaho. Mure mwese ikaza muri amakuru yo kuri uyu wa gatatu itariki ya 17 z'ukwezi kwa gatandatu. Samirana radio yacu dukunda cyane, radio yacu dukunda cyane, radio yacu dukunda cyane, radio yacu dukunda cyane, radio yacu dukunda cyane. BBC Gahuzamiryango. Jacques niyitegeka aragaruka muri studio mu kanya ko bageza amakuru arambuye ye Prudence Ngyumva nabanza magezaho andi makuru avugwa handi kwisi. Umuvandimwe wa George Floyd yasabye Loni gushyiraho komisiyo yigenga ikora iperereza ku mpfu z'abirabura bicwa n'igipolisi muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Philonise Floyd yabwiye akanama ka Loni gashinzwe uburenganzira bw'ikiremwa muntu kari Geneva ko isi yose yabonye uburyo umuvandimwe we yishwe urubozo akicwa mu mujyi wa Minneapolis, avuga ko byerekana uburyo ubuzima bw'abirabura budafite agaciro muri Amerika. Umukuru wa komisiyo y'uburenganzira bwa muntu muri Loni Michelle Bachelet yanenze icyo yise ubuhubutsi bwuzuyemo ubugome bugaragarira amaso mu iyicwa rya Bwana Floyd. Yanasabye ibihugu guhangana n'amateka y'ubucakara ndetse n'ubukoroni bikanatanga indishyi z'akababaro ibi byateye. Muri Zimbabwe igwa ry'agaciro k'ifaranga ryageze kuri 785% mu gihe igihugu kiri mu mage y'ubukungu butigeze bubaho mu myaka 10 ishize. Ibihe bidasanzwe by'icyorezo cya coronavirus byatumye ibintu bihumira ku mirari nyuma y'uko ifaranga rishya ryashyizweho n'igihugu mu mwaka ushize rikomeje kugwa bitigeze bibaho. Izamuka rikabije ry'ibiciro risobanuye ko abantu benshi badashobora no kugura ibyangombwa, aho umushahara w'ibanze udashobora no kugura ibintu by'ibanze bikenewe mu buzima. Perezida Emerson Mnangagwa atunga agatoki abatavuga rumwe na leta, ibihugu by'Uburayi ndetse n'abacuruzi ngo kuba inyuma y'iri zahara ry'ubukungu, abashinja kugambana kugira ngo bagushe guverinoma ye. Leta Zunze Ubumwe za Amerika zashyize Asma al-Assad n'umugabo we perezida wa Syria Bashar al-Assad ku rutonde rushya rw'ibihano byafashwe kuri uyu wa gatatu. Minisitiri w'ububanyi n'amahanga wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Mike Pompeo yavuze ko uru rutonde rugamije gushyira igitutu gikomeye cya politiki n'icy'ubukungu kuri guverinoma ya Syria. Ariko mu kiganiro uhagarariye Syria muri Loni yagiranye n'ibindi bihugu birigize Loni kuri telefone, Dr. Bashar al-Jafari ntiyatinze kwibaza impamvu Leta Zunze Ubumwe za Amerika zifashe iki cyemezo ubu ngubu. When the United States imposes economic coercive measures aiming at suffocating the Iyo Leta Zunze Ubumwe za Amerika zifashe ingingo z'ibihano zigamije gukandamiza abanyagihugu ba Syria, iyo Amerika ishinze ibirindiro mu bice by'igihugu canje ikanakingira abanyeturikiya bakorana bigaruriye ibindi bice vya Syria, umuserukizi y'amaho wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika aje mu byo kuvuga umwitwarariko uburongozi bw'iyo butewe n'ukuntu ibintu bimeze, ubuzima bubi abanyesiriya babayemwo, akegeka icyateje ubwo buzima bubi kuco yita ubutegetsi. Ikibazo nyamukuru gica cibazwa niki? Mbe izo nivyerekana ikibazo gikomeye gisa n'ubugwayi buhambaye? Mbe ibisi bimenyetso by'ubugwayi bwo mu mutwe ku rwego rwa politiki? Aren't these the symptoms of political schizophrenia? Izi ngamba ziri gushyirwa mu bikorwa ku ngingo yiswe Kaiser Act yashyizweho yitiriwe umusirikare unafotora wahunze Syria afite amafoto arenga 50,000 yerekana impfu n'ibikorwa by'icarubozo mu magereza ya guverinoma. Shampiyona y'umupira w'amaguru irebwa kurusha izindi ku isi, Premier League ya hano mu Bwongereza irasubukurwa uyu munsi kuri uyu wa gatatu nyuma y'amezi arenga 3 ihagaritswe kubera icyorezo cya coronavirus. Aston Villa irakina na Sheffield United mu kanya saa 12 ku isaha ya hano mu Bwongereza, biraba ari saa 1 mu Rwanda no mu Burundi, mbere yuko Manchester City ifite igikombe cya shampiyona y'umwaka ushize ikina na Arsenal saa 2:15, biraza kuba ari saa 3:15 mu Rwanda no mu Burundi. Imikino irakinwa muri stade zitarimo abafana kandi abakinnyi ntibari buhane umukono nk'uko bisanzwe bigenda mbere y'umukino mu rwego rwo kwirinda virusi.
Kuri uyu mukino kandi wa mbere amazina y'abakinnyi araza kuba yasimbuwe n'amagambo avuga ngo Black Lives Matter, bisobanuye ngo ubuzima bw'abirabura bufite agaciro. Liverpool iyoboye urutonde rwa shampiyona by'agateganyo, ikaba ifite umwitangirizwa w'amanota 25. Iyi ni BBC Gahuzamiryango urumva no kuri Kisoro FM muri Uganda no kuri bbcgahuza.com. Umushinjacyaha mukuru muri Sudani yatangije iperereza rigamije gusuzuma imvano y'icyobo rusange cyahatahuwe mu nkengero z'umurwa mukuru Khartoum kuri uyu wa mbere. Bitekerezwa ko imirambo ibarirwa muri mirongo irimo ari y'abanyeshuri bishwe bagerageza gutoroka ibikorwa byo kujya mu gisirikare ku gahato hari mu mwaka w'1998. Hahunze bava mu nkambi y'ingabo aho batorezwaga kurwana mu ntambara ya Sudani y'Amajyepfo. Muri icyo gihe abategetsi bavuze ko abantu 55 bari bashyizwe mu gisirikare bagiturutse bakamira nkeri igihe ubwato bwabo bwarohamaga mu ruzi rwa Nili. Imiryango yabo ariko myinshi yavuze ko abana babo baburiwe irengero, ariko imirambo yabo ntiyigeze iboneka. Uruhande rutavuga rumwe na leta ruvuga ko abantu barenga 100 icyo gihe bishwe. Iyi nkuru ngiye kubagezaho irarangira. Jacques Niyitegeka agaruka kubagezaho amakuru arambuye. Minisitiri w'intebe w'Ubuhinde Narendra Modi yavuze ko Ubuhinde bushaka amahoro, ariko ko buzihorera nibushotorwa. Abivuze nyuma y'uko abasirikare 20 biciwe mu kozanyaho n'ingabo z'Ubushinwa ku mupaka ibihugu byombi bisangiye. Ku nshuro ya mbere avuga ibi ku mugaragaro nyuma y'igitero cyo mu gace ka Ladakh, Bwana Modi yavuze ko impfu z'abasirikare b'Abahinde zitazagendera ubusa. Inkuru irambuye ya Ambarasane Eterajan murumva ijwi rya Felenga kwaya. Nyuma y'amasaha 28 ashize ayo matata abaye, Bwana Modi yaracecetse, none yabwiye ijambo abaturage be mu ijwi ririmo uburakari n'agahinda kubera urupfu rw'abasirikare b'Ubuhinde. Yavuze ko Ubuhinde butazihanganira ibyo yise impfu ziterwa n'uburangare, na cyane cyane iyo bigeze ku busugire cyangwa se ubumwe bw'igihugu. Nyamara Beijing yareze Ubuhinde ko aribwo bwashotoye mu kohereza abasirikare ku butaka bw'Ubushinwa, maze isaba Delhi kubwira abasirikare bayo kubahiriza amategeko. Abashikiranganji b'ibyo bihugu byombi nabo baganiriye kuri telefone. Ubushinwa ntabwo bwemeje umubare w'abasirikare babwo bakomeretse cyangwa se bishwe muri iyo mirwano. Arakoze Prudent kuri iyo ncamake amakuru havugwa hirya no hino ku isi. Ano makuru ku buryo burambuye reka tuyahere mu Rwanda, aho leta y'icyo gihugu yemereye amahoteli kuba yakwakira inama zitandukanye nyuma y'amezi 3 yarashize ibi bidashoboka. Uru rwego rwahungabanyijwe n'icyago cya COVID-19 ruza kwisonga mu zigiye guterwa inkunga mu rwego rwo kugoboka abikorera. Ingamba zo koroshya amategeko akarishye yubahirizwaga mu gihugu kubera iyi ndwara, harimo kandi ko n'abantu bemerewe gushyingirwa mu nsengero ariko bakitwararika ku mubare ntarengwa abatumirwa. Uturere twa Rusizi na Rubavu two twagumishijwe mu kato, abashinzwe ubuzima bakavuga ko dukomeje kugaragaramo imibare myinshi y'abandura bashya. Ni inkuru ya Jean Claude Mwambutsa i Kigali. Mu byemezo bishya amahoteli yemewe kongera gukora nk'uko byahoze mbere ya COVID-19, ubu ndetse ashobora no kwakira inama zitandukanye zari zimaze amezi 3 zihagaritswe. Abashinzwe ubukungu bw'igihugu bavuga ko amahoteli aza ku isonga mu nzego zahungabanyijwe bikomeye n'icyago cya COVID-19. Leta y'u Rwanda yafashe icyemezo cy'uko uru rwego rugomba guhabwa miliyari 50 z'amafaranga y'u Rwanda kuri miliyari zigera ku 100 zashyizwe mu kigega cyo kugoboka ubukungu bwazahaye. Hazibandwa cyane ku mahoteli yari afite imyenda y'amabanki yoroherezwe mu buryo bwo kwishyura. Madame Monique Nsanzabaganwa wungirije umukuru wa Banki Nkuru y'Igihugu asobanura uko amahoteli azafashwa korohereza ayo mahoteli. Izo nguzanyo zabo bari bafite byibuze 35% bakayishyira ku gihe kirekire kishobora kugera ku myaka 15, noneho ayo mafaranga bakayabona kuri 5%. Ntago bikemura ikibazo cyose ariko bibafasha koroshya ku buryo izo nguzanyo bari bafite. Iyo urebye ufasha ayo ngayo atanzwe kuri 5%, urumva ko yuko zimpuzandengo mu by'ukuri baroroherezwa ku buryo bugaragara. Ubukerarugendo bw'imbere mu gihugu nabwo bwemerewe kongera gusubukura. Ba mukerarugendo b'abanyamahanga nabo bakomorewe mu gihe bazanywa n'indege bwite cyangwa se bakaza bibumbiye mu matsinda. Uru rwego rw'ubukerarugendo ni rumwe mu zashowemo imari n'abantu benshi
kuba bafunguriwe ngo ni inkuru nziza, ariko ngo bizafata igihe kugira ngo ibintu bisubire mu buryo. Bwana Ivan uriho akuriye kimwe mu bigo bitwara ba mukerarugendo yambwiye ko bagiye guhera ku bukerarugendo bw'imbere mu gihugu, ariko ko ibintu bizasubira mu buryo ari uko indege zitwara abagenzi benshi zongeye kwemererwa mu Rwanda. Nk'ibi bihe twari tugiye kwinjiramo bya sama cyangwa by'igihe cy'izuba, nibwo tugira abakiriya benshi b'ibiruhuko baba baje mu biruhuko mu Rwanda, nibwo tugira abakiriya benshi, nibwo twavuga ubukerarugendo bukora. Icyo twavuga rero urumva ni uko nta mukiriya n'umwe tuzakira wenda uvuye hanze muri iki gihe hatagize igihinduka. Twavuga rero ko mu rwego rw'imibare biba bigoye kano kanya ko nahita mbibara, ariko navuga ko igihombo kigaragara cyajemo kandi gifatika. Ibindi byemezo byafashwe ni nk'icyemerera abifuza kurushinga gushyingiranwa mu rusengero ariko ntibarenze abantu 30 babaherekeje. Ibyemezo bya leta kandi byabaye nk'ibica amarenga ko n'insengero zishobora kongera gufungurwa nyuma y'iminsi 15. Abanyamadini basabwe gukomeza ingamba zo kwirinda Covid, batekereza ko icyemezo cyo gufungura insengero gishoboka nyuma y'igenzura rizakorwa n'inzego z'ubuzima. Jean-Claude Mwambutsa, BBC Gahuzamiryango, i Kigali. Tukiri mu Rwanda twerekeze mu mujyi wa Huye mu majyepfo y'igihugu, aho bamwe mu bakora ubucuruzi butandukanye muri uwo mujyi bavuga ko nubwo inzira zongeye gusubukurwa, ubucuruzi bwabo butarasubira ku murongo nyuma yaho ingamba za guma mu rugo kubera icyorezo cy'indwara ya COVID-19 zitangiye koroshywa. Bamwe mu bafite inzu zikodeshwa ndetse n'inzu z'uburiro baravuga ko akazi kabo kahagaze muri kino gihe abanyeshuri ba kaminuza ibarizwa muri uwo mujyi batakiga. Kaminuza y'u Rwanda ishami rya Huye ifite abanyeshuri barenga 10,000 ari nabo bagize igice kinini cy'ubuzima bw'umujyi wa Huye. Umunyamakuru wa BBC Yves Bucyana yanyarukiye mu mujyi wa Huye adutegurira inkuru ikurikira. Ndi mu murenge wa Ngoma hafi ya kaminuza nkuru y'u Rwanda ishami rya Huye. Uyu mugabo utashatse ko muvuga amazina ye aranyereka amwe mu macumbi yabagamo abanyeshuri ba kaminuza. Urafunze, urafunze, uriho hirya urafunze. Uyu ni umuryango wabagamo umunyeshuri. Umunyeshuri urafunze. Uyu nawe ni umuryango wabagamo umunyeshuri nawe urafunze. N'uyu. Ngo ku byumba 30 nibura ubu harimo abantu bageze kuri 3 gusa. Abanyeshuri harimo umunyeshuri umwe wabuze aho ajya, ubonaga iwabo ni hariya habaye ibiza muri Nyabihu. Inzu yabo yagendeshejwe na biriya biza byabaye. Turamubwira duti pugumye ahangaha n'ubundi ko naho bari kujya byari ibibazo. Avuga ko kuva icyorezo cya coronavirus cyatangira mu Rwanda kugeza ubwo abanyeshuri baza kaminuza boherezwa iwabo byamuteye igihombo gikomeye cyane. Ni igihombo gikomeye. Ni amacumbi aba yarubatswe mu buryo buhwanye n'ubushobozi bw'abanyeshuri, bakunze kubita ngo amastudio. Yego barimo n'amazu wenda apfuye kwisumburaho gatoya cyane cyane abanyeshuri barangiza cyangwa bari muri za stage, ariko nta wundi muntu ushobora kuza ngo aze ahacumbike kuko nta zindi activite zituriye kaminuza ziri hano hafi zakurura abantu ngo babe baza gucumbikamo. Ntiwanababona ko nta zindi activite ziri hano hafi. Saba afite amacumbi gusa muri uyu mujyi basizwe iheruheru na COVID-19 ndetse no kuba mu mujyi nta banyeshuri barangwamo. Abahafite inzu z'uburiro zizwi nka restaurant nabo ibibazo ni byose. Aha ni muri restaurant ya Munyaneza Viateur. Barategura amafunguro atandukanye. Nubwo biri gutya ariko aravuga ko icyizere cyo kubona abafungurira ari gike cyane. Urumva ko nasaga nkaho nakoze restaurant y'ibintu abanyeshuri bakunda by'ama fast food, amahambaga, amapiza, ibintu nk'ibyo abanyeshuri barabikunda. Niba nagiraga abanyeshuri nagaburiraga wenda saa sita cyangwa na nijoro, nkaba wenda afite nk'abanyeshuri wenda nka 50 nagaburiraga buri munsi na saa sita, hakazamo n'abashaka gusohoka baje gusangira n'abashuti babo, ugasanga birazamutse bigeze nko muri 70. Ariko uyu munsi wa none muri corona ushobora kwira nakire nk'abakiriya 5 b'abaturage basanzwe, abantu bihitira gutya. Nuko tuba twanga gufunga ngo bavuge ngo hariya harafunze, biba byica clientele. Ubu nuvuga ngo kuva corona yatangira kuzageza mu kwezi kwa 9 abanyeshuri bagaruka, nibwo ubuzima buzongera gusa nk'ubutangira gake. Mu gihe cy'amashuri umujyi wa Huye ubarirwamo abanyeshuri barenga 10,000 muri kaminuza zitandukanye zihari, benshi bakaba bo muri kaminuza nkuru y'u Rwanda.
buri kwezi buri umwe wese ahabwa ibihumbi 40 yo gukoresha azwi nka buruse. Bivuze ko byibuze buri kwezi uyu mujyi utemberamo miliyoni zirenze 400 z'amafaranga y'u Rwanda ubu zitagihari. Yves Bucyana, BBC ihuye mu majyepfo y'u Rwanda. Tukivuga ku byerekeranye n'indwara ya COVID-19, ishami rya ONU rishinzwe ubuzima ku isi OMS ryatangaje ko rishima intambwe yatewe mu igerageza ry'ibanze ry'umuti wa dexamethasone mu Bwongereza, rigaragaza ko ushobora gukiza abantu barembye banduye indwara ya COVID-19. Abashakashatsi bo muri kaminuza ya Oxford mu Bwongereza basanze uyu muti udahenda kandi uboneka cyane hirya no hino ku isi, ugabanya ibyago byo gupfa ho 1/3 ku barwayi bafashwa guhumeka n'ibyuma, naho abarwayi bongererwa umwuka wa oxygene ibyago byabo byo gupfa bigabanukaho 1/5. Abo bashakashatsi bo muri kaminuza ya Oxford bavuga ko iyi ari intambwe ikomeye mu kugerageza guhashya indwara iterwa n'agakoko gashya ka corona. Navuganye na Dr Leonard Nduwayo n'umuganga mu gihugu cy'Ubufaransa, hakaba hari inzobere mu ndwara ziterwa na virusi, maze ntangira mubaza uko uyu muti ukora. Muri iki gihe hari imiti myinshi irimo igeragezwa ku isi mu bihugu binyuranye, cyane cyane ibikize. Ubwo bushakashatsi bukaba bukorerwa muri za kaminuza cyangwa mu bigo byigenga bita za laboratoire zikora imiti cyangwa inkingo, izo bita mu rurimi rw'igifaransa laboratoire pharmaceutique. Nuriya rero muti wa dexamethasone aho ngaho mu Bwongereza mu igeragezwa ryitwa recovery rikorerwa muri university muri kaminuza ya Oxford. Uriya muti rero dexamethasone rwose tuzanzwe tuwuzi kuva kera, ucuruzwa ku izina ryitwa Dectansil. Ubundi usanzwe uvura iki? Umuti ukomoka ku musemburo uzwi witwa cortisol. Cortisol uva mu gasabo kavamo imisemburo myinshi, ako gasabo kitwa surenare. Surenare kakaba rero buri umuntu afite surenare ebyiri zikaba ziri iruhande rw'impyiko, kuko mu mubiri w'umuntu haba hari impyiko y'ibumoso n'iy'iburyo. Wumva rero ko nyine haba na surenare y'ibumoso n'iy'iburyo. Iyo cortisol rero uwo musemburo uva muri surenare niwo bakozeho uwo muti witwa dexamethasone. Uwo muti ubundi usanzwe uvura iki? Uvura indwara nyinshi cyane rwose. Uvura indwara z'ibihaha, indwara zo mu bwonko nk'abantu bafite ibibyimba mu mutwe noneho bakagiramo amazi kugira ngo presiyo igabanyuke. Mu miti bavuza mu maso bita korira, udutonyanga bashyira mu maso haba harimo dexamethasone. Uwo muti uvura na ruhagimpande, tuwukoresha no muri za kanseri, tuvanga n'indi miti iyo bita chimiotherapy kugira ngo abantu bataruka, kuko iyo babonye imiti nyine ivura kanseri akenshi bararuka. Biravuga ko uyu muti ufasha abarwayi bari mu byumba by'indembe n'abongererwa umwuka wa oxygene, ariko ku bafite ibimenyetso byoroheje ngo ntabwo ukora. Ibi byo umuntu yabisobanura gute? Tumaze kumenya iriya virusi ukuntu yinjira mu mubiri, ukuntu ijya mu bihaha n'ahantu ihagama, ibyo bita recepteur, noneho ikareshya iyo recepteur akaba ariyo yituma yinjira mu mubiri. Ubwo rero dexamethasone ishobora kubuza virusi gufata kuri iyo recepteur, noneho igatuma idatera wa muhindo dusanzwe tuzi utera umuriro ugera kuri 42. Ubu urumva rero ko dexamethasone hari akantu izanye kurusha iyindi miti barimo kugerageza ubu ngubu. Uyu muti ubundi abarwayi bawufata gute? Ubundi ni ibinini. Muri ya gerageza ryakorewe muri kaminuza ya Oxford bakoresheje twa doze dutoya, miligarame 6 rero ntabwo twazikoresha mu ndwara zo mu bihaha cyangwa muri za kanseri. None ka doze gakeya bakoresheje, ka doze gakeya. Hari imiti myinshi yagiye ivugwa mu gihe cyashize, ariko ubu ngubu baravuga ko idakora. Wakwibutsa tumva iyo ariyo? Ya remdesivir, habuzwe n'iriya yo muri Madagascar, artemisinin, no mu Bufaransa bavuze hydroxychloroquine, no muri Amerika barayivuga cyane, hari n'abantu benshi bayifashe, natwe twarayikoresheje, ariko mbese muri pratique yacu nta twasanze ntacyo bitanga. N'uyu rero dexamethasone ni ugezweho, ariko no kwitonda, kandi virusi irakidegembya, ariko nta muti dufite rwose, nta rukingo. Muganga Leonard Nduwayo.
mu kiganiro urunana cyo kuri uyu wa kane twabateguriye yo wakoze mama naba yiruhukiye rwose imboga araza kuba zisoroma ajye gutera ayiwe ubaye iki gutera sinzi ikintu kimfashe we ayiwe komera mama ubu bigenze bite kahori ni ukuri ngize ikibazo pe urababara he budeyi dore ikintu kigize gitya kiramfa kirongeye we kimukagira imana ni 12:45 kuri BBC. Ni 12:45 kuri BBC ku munsi wa gatanu. Abakunzi urunana rero tubisegureho kuko ejo tufite ikiganiro kidasanzwe. Urunana rw'ejo rero twarwimuriye ku munsi wa gatanu. Mukomeje kumva BBC Gahuzamiryango, muradukurikira kandi kuri Kisoro FM mu majyepfo ya Uganda, abari kuri internet muradukurikira kuri Facebook live. Tujye muri Tanzania aho perezida w'icyo gihugu John Magufuli yabonye impapuro z'ishyaka rye rya CCM ryo gusaba kwiyamamaza mu matora y'umukuru w'igihugu ateganijwe mu kwezi kwa 10 mu mwaka. Nubwo bwose nta wundi mu ishyaka rya CCM wari wavuga ko bazahangana, azahatana cyane n'abanyapolitiki benshi batavuga rumwe na leta. Ni inkuru ya Abubakar Famau mugezwaho na Mark niyo nkuru. Iyi ni intango y'irindi higanwa. Umukuru w'igihugu Magufuli yamaze igitondo cyose mu biro by'umugambwe CCM atororokanya impapuro zimwemerera kuzokwitoza aserukira uwo mugambwe mu matora y'umukuru w'igihugu. Kubera umukuru w'igihugu agira heza ikiringo, bisa nk'uko atanumwe mu mugambwe wiwe ashobora kugerageza kumutesha guhiganirwa ico kibanza. Ariko harugushigwa kw'igitutu gukomeye kuva mu migambwe itavuga rumwe na leta iri muri ayo mahiganwa. Mu mugambwe kizigenza utavuga rumwe na leta Chadema, abantu batatu baza baravuze ko bashima kuzokwitoza, ari bo Tundu Lissu, Peter Musigwa na Lazaro Nyarandu. Umukuru w'igihugu Magufuli yigijeho ibikorwa by'inama nshingamateka, ikaba ari intambwe ikomeye icira inzira amatora y'inzego zo hasi yitezwe mu kwezi kw'icumi. Mu ijambo ryiwe abarira abashinga amateka yahimirije iyindi migambo kuja mu matora, yongera bemerera ko azoba mu mahoro no mu kuri. Ubu noneho ni umwanya w'ikiganiro cy'abagore, umunsi mwateguriwe na Yvette Kabatesi. Mwiriweho neza. Cosmotive ni ikigo gikora ibikoresho abagore n'abakobwa bifashisha mu mihango, ariko umwiharuko nuko iki kigo kifashisha umwenda cyangwa udutambaro mu gukora ibyo bikoresho. Brandine Umuziranenge washinze iki kigo avuga ko bifasha cyane abana b'abakobwa badafite ubushobozi bwo kugura izisanzwe. Nari ndi gukora ubushakashatsi muri rusange, ndi no kwandika, nza gutekereza ku bijyanye n'imbogamizi cyangwa se ingorane abana b'abakobwa bagira ku kwita ku isuku yabo mu gihe bari mu mihango. Icyo gihe ubushakashatsi bwaherukaga muri 2016 bwerekanaga ko ari 18% y'abakobwa cyangwa se abagore basiba ishuri cyangwa akazi kuko badashobora kwigurira ibikoresho by'isuku biri ku isoko. Ndavuga reka nshaka igisubizo wenda kirambye dushobora gukoresha cyiza kitatugoye twese, aba ari cyo nkora. Naho natangiriye nibwo twatangiye rero twitwa Cosmopads. Tukaba tudukora ni mu bitambaro byabugenewe bijyanye n'isuku, binabasha no gufata neza imihango nk'uko n'ibindi biba bifata, ubundi bitarimo imiti yo mu nganda, bitagira icyo bitwara ku mubiri w'umuntu, bikaba bishobora kumara hagati y'imyaka 2 n'3. Ubigenza gute? Ndabona nyine utuntu twinshi dutandukanye hano dutambaro. Dukoresha rero ibitambaro by'ubwoko 3 bitandukanye. Hari ako dushyira hejuru kagenewe gusa kuba kaba kari ku mubiri w'umuntu, ntikagire n'icyo kangiza. Nako ubwako kaba gasanzwe gashobora gufata amaraso ahagije, ariko kugira ngo twongerere ubushobozi aka gatambaro kacu, twongeramo utundi tubereho noneho gufata by'umwihariko, tugashyiramo 2 twatwo kugira biyongerere imbaraga, tugasoza dushyiraho akandi kugira ngo niba wenda twatundi twafashe ariko wenda tukaba twuzuye, urumva biraba bimeze nk'ibitose cyangwa nk'ari icyunzwe, aka kabereho kugira gakumira ikintu cyose gisukika gishobora kugenda hanze. Niko dusoresha
irangiye mugurisha gute ubu ngubu? ntabwo twabyita gucuruza, mbese aba ari nko kugira umuntu ameze nk'uguze ibitambaro muri rusange twebwe twashyizeho amaboko yacu. Icyo gihe agapake tugatangira 3,000. Iyo ari nka organization ishaka kugura ngo ihereze abantu bayo, tubaherereza 5,000. Iyo ari umuntu ku giti cye uri kugura, tumuhereza ku 6,000. Icyo gihe rero duhaye 6,000 abaguze, ariko natwe iyo tugiye guhura n'abana b'abakobwa dutanga izingana n'izaguzwe kuri icyo giciro, n'ubundi aba hari umwana aguriye iyindi yakoresha. Utu dutambaro tw'isuku two mu mihango two kumesa, umuntu akamarana igihe kingana gute kugira ngo abashe kukamesa? Mu busanzwe mu buzima bagira umuntu inama, niba ubishoboye buri masaha ane uhindure no kuzisanzwe. Natwe abishoboye yahindura ku buryo ukwezi kwe kw'imihango kose abasha gukoresha ako gapake kamwe. Umuntu akamesa gute? Byagutangaza ko amazi ubwayo uyasutse hano hariho imihango utari wanavuguta, imihango iramanuka ikavamo ikaba yashiramo. Ikiba gisigaye icyo gihe aravuguta akavanamo amaraso akakatumbika nk'iminota 15 kugera ku isaha, kugira ngo tumenye neza ko koko mikrobe zashizemo. Nta ngaruka zigira ku mubiri, ko tuzi ko harimo abajya bakoresha nk'ibitambaro bisanzwe ugasanga wenda bibagizeho ingaruka, birabababuye. Izi zacu nta ngaruka zifite, kuko icyo twagendeyeho mbere no kureba igitambaro cyabugenewe, kuko nicyo cyonyine ibi bitambaro bikorerwa. Ntabwo ari byo wakoramo imyenda, ntiwabikoramo ikindi kintu. Nicyo gikorerwa kugira kitagira icyo cyangiza ku mubiri, kandi n'isuku ibashe kugenda byoroheje. Hanyuma se Brandi, mu by'ukuri nkawe mukobwa urayikoresha nawe? Niyo nkoresha cyane, niyo nkoresha. Urayishishikariza abantu rero cyane? Ndayishishikariza abantu cyane. Yayigura nk'uwikinira, uko biri kose yaza agahita arangura n'izisigaye. Ku muntu wenda nk'umusirimu wishoboye yakumva ko ari nk'ibintu by'igiturage, wamubwiriye? Nkizizana urumva igitekerezo nagikuye kuri abatabasha kuzigura. Noneho nyuma mbonye ubushakashatsi bugaragaza ko uko tujugunya imwe muri environment yangiza icyo kirere, nkuko watwika amashashane, nibwo navuze okay, n'abandi bakagombye guhindura, bagahinduza zira tujugunya bakazihinduza izingizi. Hari imbogamizi muhura nazo muri uyu murimo? Imbogamizi umuntu ahura nazo zitandukanye. Wenda twahera kuri iyi minsi ibikoresho tubikura mu Bushinwa ho coronavirus yatangiye mbere, urumva kubona ibikoresho byaranje biratugora. Naho bafunguriye igiciro cyo kuzana, noneho kubizana kirikuba nka 3, nabyo birongera biratugora. Biba ngombwa ko nko muri iyi minsi turi gukora ibyo gushyiramo amapads mu gihe dutegereje ibikoresho byo gukoramo amapads. Blandine Umuziranenge ukora udukoresha abagore bifashisha mu mihango dukoze mu myenda. Ni hano rero dusoreje, muramukeho. Arakoze Yvette Kabatesi muri iki kiganiro cy'abagore. Aha rero no dusozereje amakuru yacu yo kuri uyu wa gatatu tariki ya 14 z'ukwezi kwa gatandatu. Ni amakuru yahagarariwe na Mark Niyonkuru. Andi makuru mushobora kuyasanga kuri internet kuri bbc.gahuza.com ndetse no kuri Facebook, maze mugahitamo BBC Gahuzamiryango. Mwakoze cyane kudutega amatwi, muramukeho.